Zam resaka aminareo tegna agnatin'ny factorisation de constipation de dédouanement moral raha mahazo za zay zany niany tamin'ny fiainagna sambako mbo niditry hôtel luxe tantanarivo teto ny commande vary efa maty ty hinagna antegna igny agnany niandry ty hoagnana ke vary mbola vinandeny vidigny mbola mikakagny mbola vonitsipony varina tany tsy manjary alora dia vonikibota tompony hôtel tegna olo tsy nanjary feky manafo sagnany zany commande vary zay re vo mitonga mpagnendy vanga vary a bazary tsy nanjary no raha matériva manafo ve antegna mbola nijanonjanogny tena agnano commande lasopy igny agny nanomboky tafiagna koa lasopy tsisy paty agnatiny nanomboky tafiagna tsy raha napangorako matiky fa lasopy zany aminay hoagny misy paty na paty gasy na paty chinois fa misy paty tsy raha lasopy raha nafaraky fa lasopy misy paty tsy raha napangorana faraky aveo amin'izay za tapifiagna mozigny tamin'ny omaly mozigny any mividy mofo gasy taroa agnany tanosy taroa agnany izy ala mitongatonga mofo gasy marandraigny nanomboky tafiagna koa misy tsaramaso agnatin'ny mofo gasy za mihinagna mofo gasy magnan'igny any za mitsako azy magnan'igny misy raha mikarepoko aby sambarako dibera zako tagnatiny misy tsaramaso aveo misy raha maintimainty zay tsy mbo temparaky eky zare magnano mofo igny agnatin'izay zay zala temparaky tagnatin'ny mofo gasy tanga tsy nantsara feky avy raha tsy mazava aminazy jusque zay hoagnany tamin'ny kermesy tamin'ny maserata belagna antegna mbo mifehy mandihy tsara nisy nagnatitry vola antegna taratasy foratiriny tsy manjary amintegna agnany olo ankilantegna io agnany karaha hitana zara raha mihetsiky mahazo vola fa antegna to tsara misy mpagnatitry vola agnany moe zany olo fo raha mahazo antegna tegna misy raha tsy mapagna misy raha misy tefy mety tegna dans l'observation de la sécurité d'observation mihitsy za zay en triangle isocèle ndry zalahy tegna tsy manjary